Ini yang pertama buka tutupnya aja ya lur ya, gini. Ini dicongkel. Ini kan ada sekrup ya lur. Ini sekrup. Ini dicopot aja, dibuka aja pakai obeng kembang. Terus untuk narik pulsatornya dari mesin sini nih lur ya, itu pakai nih lur, gantungan baju dibengkokin gini, kiri kanan ya lur. Ini kiri kanan dua gini, kiri kanan dua, udah tinggal ditarik aja ke atas.